kinautolu eni ʻoku aʻu mai ki he feituʻu ni. ʻA e falelotu ko eni ʻo e fakamamahi. Ka ʻoku fai e misa ia ʻa e kau Katolika heni. Ka ʻoku teʻeki pē ke mole e fakamāfana e feituʻu. Fakapapau ko e feituʻu naʻe hāʻele mai hotau ʻEiki. Naʻe pau ke lotu tuʻo tolu ʻo kole ki he Tamai ke tuku muʻa hono loto ʻoʻona kae fai pē finangalo. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻaho ni, koeʻuhi ʻetau tuʻu tautolu ʻo maʻu e monū mo e melie ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e feituʻu ni, Ketisemani, mo e feituʻu ko eni ʻoku tuʻu ai e falelotu ko eni. Feituʻu eni naʻa nau ongona ʻa e ngaahi toʻe, talamai naʻe tau taʻataʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo hūfekina ke tuku hono loto ke fai e finangalo ʻo e Tamai, kae lava hotau fakamoʻui. Mālō muʻa Sīsū.